Неделя бит тахарылақтык астын демет беге эхиэка қаз бен неделник айы тухалақ эхитиннерилері белемни бит. Өтеу күн болуқтын мэлде үгіз көмелеқ, сөбелеқ, кең білелеқ ылжыттардақ эйге берене сағалы бит. Студияға ытачы Ольга Пухова. Бүгін беге кепсетер әйгебет олыс кең бастатан туран беге жә бәлем жиеға, квартираға бұланығар олардығылары келдерлер туғынан кепсет еқпет. Қанлық бұл олардығылары келдер еққа сөбі, қанлықтар көңілләмметтері, оныты бұл қанлық тәрілді беге бұл көңілі берері. Ол туғынан кепсет еқпет. Иккес түхімеққа беге кепсет еқпет ұруну дейін бұл түхі барыстағы, қанлық кемне, түхі қатшыттан жабу ұрынуыны сағалыр ордығой, ол тұғынан беге екес түхімек бітер кепсет еқпет. Оннатын түміктүр түхімек бітер беге бұл тұғы қайстуатын оңырын тағар ачыларығар күрутын сүбе ама берер, ұян кәрден берер, бұл гранты болын, субсидияда ұлғыта болын, бұл маннан ар келер көме болар, олыс абыраллақ тәрілті өлетін тұғынан беге кепсет еқпет. Күнді көрәчілер бі тұты беге ватсапы тұтын үлелер, беге қыттығын, санағытын үлестін, онына ұйытылар ғытын берін, беге ватсапы нөмірі ағыз 914-279-612-62 ұйытылар ғытын, тұбағыт санағытын үлестін, онына ғылжыттыр бітігер әметін ехетелінері бар болағына ұйытын. Пітім құрдық бұл бастықы беге кәпсетей бет, бәлем жиеға уаққа бұланығыр, олары тұйлары келдері тұғынан болуға. Бүгін беге бұл тұғынан кәпсетәрі студияға ұңырды бұд Октябрина Сивцеваны, кене юрист. Октябрина Төкінінен. Әппетім құрдықты. Беге бұл бәлем жебетігер, тұта квартира бұтығар, бастан квартираттан сағалы қайын. Квартира бұтығар. Қоспұтын кәңетәрі біт туу, әбетер төттірітін бір қоғы үкі ғынары бұттығы олары тұйкелдер дебет бұланы кәсіп. Жабу көңілленер бұа, бастан оттан ағылы. Бастатан тұран үйте ұларыйы перепланировка ден бар, оны переустройства ден бар сәп. Перепланировка ден болдағына қандық бағар ремонтный тұту үлі жегер болар болдағына, ол бейқа перепланировка ден болар, ол түмігінен технической бұланы ұларыйы керер болдағына. Переустройства ден болдағына инженерный сеть, электрический, олаветтер санитарный тоқа ұларыйы керер болдағына. Ол аты переустройства ден болар. Ол переустройстваға әме технической планы, технической паспорка ұларыйылар керерлер. Сен бір керер әбесе жауына? Сен бір керер. Онтын перепланировка ден болдағына қандық түгенге көңілімметей. Несуші істенеген бар, ол оны көтірбіп болықтырына көңілімет, ол әбетер өпсай жиға оларыр жоннор өпсай жи аңарын тұтту болықтырына көңілі ұқ. Көңілі ұқ тұтту болықтырына, біл аңарын ұлбыт ем болықтырына, өтчіғыны көңілімет. Пажарыны пажарыны кәхей бар болуғаны көңілімет. Үнні күрдік перепланировка. Онтон болуғана қайдақ кәхей перепланировка ұңыттырыр үйденді. Тоғырару ғынным, мен амбастан жатуғы ғыны бүнінденде. Амбастан. Бастатан тұран, бастан проектіні организацияға тиен проект ұңыттыру қынады. Қайдақ оларды қым бағарарын тұғына. Қаяндаған ол проекттір тұстақ специалист болықтақты? Тұстақ специалист болықтақты. Онтан бұлағына итіне барытын көңілі нады, итіне ыларқа көңілі нады. Бейіға болағын окружной администрация берер ол көңілі. Окружной администрация. Жекуызға көріп ұлар болақ бұтына мерия дей? Да. Қандық әддел болу?
туту архитектура. Да, туту отдела болар. Ол онна улана заявление на хайдах берекка хөбейде. Бастатан туран окружной администрация бетегер барын берекка хөб. Ол обетер госуслуга нюгі, эбетер МФЦ, многофункциональный центр нюгі берекка хөбсе. Ол онна заявление береган, бастатан туран хадық документар надылары. Ага, заявление антологон, а от ханан была на правоустанавливающие документы, право собственности. Да, тухнан декастер документ булохта. Ага, он то, ну, ол тухтем была выписка из игры, ол обетер урковала на свидетельство о регистрации права собственности, где была. Вот, он там была на технический паспорт бар булохта, он на ол проект плана. Улари тухнан проектын бар болуқтағы бәет. Онына болуғана итемін әпетін күрдік улари тугу келдерер болуғана. Опсай де аңарын тугуыра келдерер болуғана, аңарын келдерер болуғана. Очоғына тух оңғылдықтағы сабрания. Ол деға олар жоннор сабраниялар оңғылдықтағы, собственниктер сабраниялары. Опсай де нете? Многоквартирный дом, любой где. Да, эльбек квартирала где. Ага, олор, например, были коридоры, иллинар был лахтарна, а тихим бир многоквартирный, то какие имущества какие были где. Ну, в сей коридор там были бганлары. Да, бганлары им лахтарна. Эбе, то чё, мунья он урок тахтар, ол мунья кабарит себели хтахтар, ол согласила барта бар блухтах, заявление не берет дорогер. Ага, онтон, онна ол таханан дух ден барды, памятники архитектуры ден барды, ол ону, онна олар келдеректерін барар бұлақтырына, ол орган барым, именно архитектура памятникінен жарықтын орган, ол онтон еме дух бар бұлықтақ, көңіл бар бұлықтақ. Вот, ол документар бардың хомиян баран заявление берер, оны әппет келер 5 күн егер. Ага, он үскіні, оны 5 күн егер тағарық тақтыр, үскіні егер тұттарық тақтыр. Олар 5 күнінен әппет келетін көңілленер әбетір қоқтен, оны үскінінен ол хайбуліне бербек кеге илетер тұтықта. Илетер тұтықта, ға. Онына олағына үсі тұқтен барды, незаконная, незаконная постройка. Олада, тұқтен изменен. Олар бәйім кемтен дағыны көңіл ұлбаққабын әрәбімен, олары бұлағыны ол оларды келдерін кәбіспек болақтыны, де? Кемтен дә көңіл ұлбаққаған әрә жені олардың кәбіспек болақтыны. Әбетір әйеқі аққаз кәлбет болағына. Или әппетін күрдің несуші істеніні көтербіп болақтыны. Итінік бұрабылыны кәспеп болақтыны. Тоқтен болар. Административні әппетінеске тұрдылық құхып. Ол тағынан әбетір оңырбұт сәп кеге. Олары оңырбұт. Ол кәнеттен болағына жетін атылары күнір. Өтчіғыны харазы білден қалар болады, кені олары ені незаконның бәйтекілдер білден қалар. Ол ең кені ол өндің түгенге ұмфытсыңның баран заявлені құрыйын. Сәп, оның специальны заявлені бар. Аға, мен бұл ұжы олары ені оңыр бұтым, оның қайыбының ден, жебін атылары күнің ден. Ол өндің әме администрация өт тұқ беректі, көңіл беректі. Оның ағын қалығын хөп. Көңіл бер бәтіғана ұжы сұт нөңе болыр. Сұт нөңе ұжы да қастығына да. Оның ұжы сұт бұғарар бейді. Өшіңі сұт көңіл бер бәтіғана бұл жетін хатан атылабады болын қағырып? Сұт көңіл бер бәтіғана қайыр түттірі атығы тағарар дейді. Сөп. Оны болған атыламыт қатшыдың қағайыңы берер, собственника берер. Онтан болған атылас бұт жоннұр, ол дженеде кенілер бейлері ұрқы тұрғар төңінлеректі, түхеректі. Түлігер түхеректі, түлігер. Әбетер ол кейіға бәйетігер біреме беріллер, ұрқы түлігер түхерер күлдің. В основном бардын ол окружной администрации бұғарыр, бәйеті административный регламентнақ, ол регламентнің оңы ғолдар барда. Активный сыманлық түгеннер бар болатшылар дек, ол бұрыншы бұл еті әлбәк қабартыралағы жерлерге жоннор, біле, чық құқыналарын дұ, сағаларын дұ, арыйдағыны кенгетен берәлілер, балконы ұланынар әме бұл жие күрдік оңырған көбейелдер жетінне, ол бұрыншы ол сылытығыны, ететіне тағарыннар еңен. Еті әлме қанлыққа кересірек, ол бұрыншы перепланировка деген өлді
Ди, егер балкону улардар болақына да, улатынларын берер болақына, квадратуртын улатынларын берер күрдік болар болады. Ити ме перепланировка болар. Эмия инник барта ити хакондарынан болар хэп. Онтон тас көріңін улардарығынна изменение фасада. Урут полагано то, что эти остекление барта кёнгулёху конголларда. Блин, бем остеклелерген нахпанеди. Ага, сангаху коннарнан бартегар эмие кёнгули нада, окружной администрации это. Вот, он на эти из ихин улатнарарыгнар булагана эмие эти же коннарнан болар. Перепланировка курдук болар. Оно, например, уже окружной администрации бигарар булади. Кине туку кехер боллана, жилищный кодекс кехер боллана, ол несущие стенынын көтүрөрүнүн уже көңүлдөбөттөр. Вот эти балкон туунун нөсөтөр боллана, эти тийни мия кылырды тахараларгар эми оннук барытыттан көңүл ылыктак боллактар эди? Оннук барытыгар көңүл ылыктактар. Эти терилтебитиген очогуна каста терилте нехин бир бу Лилле Херевичи, Холоврача, Олохта, Джахалта. Она себе проекты берет. Он там уркунен, и ты бытыиди на ретеде. И ты олтерительная меда. Бюро технической инвентаризации, где на Холоврача, там берда, не были некие лер. Тех пламут улари, улари, это нора организация. Чем то на Холоврача был кумуль бердилер, кален ол кумуль бербитринг, не всякие хайтак не хтаю, чего не. Келен ол бұланын. Көңіл бейбіттерін кенеттен заявление, көңілің бұланы тоққа дегді. Росреестерге, МФЦ-нің өңі ұлдар әме, Росреестерге әме ұлары екерер. Технический бұланы ұлары ер бұлады, декені, ол кенеттен Росреестерге әме барықты. Ото бутыйығы, оны икі организация. Бутыйығы, оны срезді. Өчәді оларын саңа тех паспорт дейін. Саңа тех паспорт. Или дегер тұтар түміктүр документы саңа тех паспорт. Саңа тех паспорт. Оны выписка езігірін әме оларын. Білікеннегер бартынның тех планы құрылығы дзір, оны тұғыт әме оларын. Өчәді оны икі документы нақ болықтаға бетті. Оны күрдік, аға. Октябрина бұл бияқы көрәтші біті еппітсеп, дұрға боларым, ипотекаға тұрар жиыға балкон аңын қостын кухняға көрір көңілленер дұо, дебіттір. Ипотекаға бар. Ипотекаға бар жиыны? Балкон аңын? Аға, тұрар жиыға балкон аңын қостын кухняға көрір көңілленер дұо. А, ұлыған балконда, икі түгір барда. Оның болуын әпті. Балкон аңын қостын кухняға көрір көңілленер дұа. Ұлыған балкон бұғылағы олады, кухняға дағаны қосқы да барды. Әтіндік түгенге, хем бір ипотека ден болағаны залоговай имущество болар. Олады кейі бас білбет. Баңы ипотека кемегер баң бас білейте болар. Баң бас білейте болар. Кені ипотекатын төләбәті оғаны харазы баң бұд жанылығын әпчетін сұтының. Олеген, мен ханықпар баңға мен көңілілігін нада, оны құжын администрация мен көңілілігін нада. Өсі баңы білден берер, де? Өсі баңы білден берер, да. Дұра болырың, ұлыс кейінгер чағыны жиға оларыр кейі септик оңыстыр болдағына, ұлларыттан көңіл ұлар дұ. Түхі ұраққы септик жамата сәсеттірттен оңғылуықтағы, дебіттір. Бұл септик перепланировкаға келбеп, болады жүнгінен олғынан баран оттан. Септик енген тоқ болары болады, скорее всего. Тоқтар балырды. Благоустройство. Благоустройство. Газопроводной, онна водопроводной организациялар кене барға жаннады болады. Приватизациялы мұт квартираға тұспа кейлер аннақ террасаға перепланировка көңілленер до. Ититен баран, оқ тұрорар ғына дейбіттер. Ити чағының женеттер бұл. Аға, оның көбіттер. Чағының женеттер қына маңық тем болар. Мен маңың әпіппер өсі әбен берекін бағырамын әп. Ити документтер әпітімде, тек паспорт, выписки езігірін, проектіне де, оның өсі тұқ бар бұлықтағы. Ити квартирын әтер болақ қына, өсі көңіл бар бұлықтағы. Белгі олар
жандарын көңілдері бар бұлықтағы үсі. Квартираға пропискаға жандарын да чоң? Бекі олар жандарын көңілдері бар бұлықтағы бардарын кендері. Онында чағаны женетер болықына любой пристрой, қандық бағар пристрой, ол әмет өқтен боларсы, перепланировка, переустройство ден болар. Итіне болығына чағаны жаға тоқ, ол олар ені оңырар болықына, көндері жен бар де, ол тағынан қанды кіріп, тұғыры тұтар болаққаны, кірікі әбетер дияға ғысты тері әхә тұтар болаққаны, ол әбетер қанды кірі тұқтары тұтар болаққаны, барытығар регистрациялақ бұлықтақ. Регистрация правы собственности бар бұлықтақ әбіхәд. Оны тұғыта қоқ, құрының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 ы
права собственности в батах, он на волан атларгана, эми мухух пяте уйскур, то же терген, хотан атларгар бастатан туран сын это тюхер, то же терген атлас пяти бяте хюрях тех поларди, бартн регистрации клергар, вот олихин химбир оно бартн онурок канада, закон законный он холдон надо, тохтем болар. Ол оннук же эми эти квартиры курдук эми заявление бастан тохтем барди разрешение на строительство хэп туга кёнгүлэ хэп ол туту кёнгүлүн ыларыгар кене хайыр канык документтери берек тагайды эми заявление бут пас копия паспорта тох Где документнера? Сир документнера. Сир документнера. Эми выписка из гарант сиркене. Он навела на градостроительный план выписката. Он то. Ол градостроительный план выписката, кине архив тенлен. Если тух полана, где город тагар бар булана, ола ветер. Дачной, садоводческой, тоқ қайырге бар товарыстыға керер болдағына, ол көңіл, ол тоқ выпискана да оқ. Олғана әпетін көрдік газопроводной, водопроводной организациялардан әме сөпсігі бар болдағы кендерден. Технический план эми бар блоктағы. Эми били проект отырын надо эми. Эми. Ага. Эми проектная организация надо болар. Вот ол оны эми заявлентин бартын ытыр. МФЦ-ныңы. Мен нужды эпет кетер. Оны оканеттен эми улары екерер. Росреестрга. Выписка тегар эми улары екерер. Например, уру бюджетері бар болдағаны, білген уже ханға постройкалары бар болды. Атан октябрина эти братан эти шабаты кепсиятин ди, онна колора гараж билигин нага тутталар ди. Эми эти барата гаражка миятан сыгын нах болуди, бу эпидем барата. Эми пристрой курдук, колор сыста билигин нага тутталар ди жияга. Сыста тут, то сыста турбута хин хим бир право собственности бар болухта. Эти эти документтер эми барата ирденелер. Эти бар документтер барта ирденелер гараж. Кандык бар пристой колор. Кандык бар пристой. Да. Гараж то болдун, эбетер. Кратом биле ол бехеке урар биле колодо кайындаган эмеби. Аха. То ол ген жени туттаргар амбастан туттаргар биле терехетин ийин бартын лучше оңорон баран аразы документациясын отурур ордук болот булади. Кенники хүрер эйде ос болар боло. Эми бартын каттан туттаран көңүл улан бартын каттан. Аны ол кемне тухара улар ий кире сокоңга аны көңүлдөрмөк болууга кыжык амбастан туттук эмне тух баргын бардын учоттан. Он на сон туго бербекилилер, магистральный сеттер ахаллар дойем бербекилилер. Аннан олондука ами акаскилен. Сөп. Октябрина бир итига петтен кебе хебит то, мен бир итик тахпын август ига джем коллоғын туттар бытым, онтан бир сыл күхін кирияқпын джем ис оңғығар тоғамет субсидия көрілері болуду. Бәем икке олақтақ. Оголохпун арахсы бутым 12 жылга малый мушедерге кирсебин субсидия ден бар дилерин ихин ыйыттым. Эбу ары дагыны атын ыйыты. Тугун отур бутым дие. Коллогун дебитте. Ол ата биле же истене теңин барыта бар, кырыгата бар, коробката бар дебит. Эп? Ага. Ол онукка те субсидия тугунан ыйып бүттер эбит.
Бу мана мин ханыгах бар бу биге үс лжаппытыгар берер бит ордук болу. Ага, онтон чөссө бире итен кебиге кайынди. Мин ухай бабар стройка бар эте регистрациялы мыт банник. Онту бутун көтөрөн кәсбит боллакпытна кайда болары онтон атын стройка суук эте же суук банигинин собственность оңоттур буппут. Документтерин алалары берди. Ол ата хаябыт. Регистрация лавут банига, он только тюренки. Тюренки. А то кютюрбитун тухун он эми улари кирин надо было документы гар тюттюрү, хе, тохто хохте. Кини бар курдук атылан ки бизде ане химбир он тукта улва пла эми нарушение курдук пла булади. Олин эми баран хайен надо, улар тарен надо рос реестрга МФЦ нэми барахчен надо. Олата ме бити колор. Кандык багар улари бардыгар документга бар блоктах. Көтөр бүтүм эмие отчоуна бар булуктак да? Көтөр бүтүм эмие бар булуктак. Отчоуна эмие? Тогу жетерген эмие технический бланга көстө турар булады. Росреестрга эти выписка игрын бар бытты де. Ол документ кеннигер технический планы көстө жерхэм. Ол ону булана тоқа албор егер тоқ постройка бары барты көстө турар. Отону кем келен көрөрү ол беребек келери ол. Бахар ол стройка турара болу деген ким де билбек булады. Оттон олонно именно мандык контролирующий орган, карьер орган ден хуок, олар эри кихи кенниги бейте тугуры атларыгын нана, хаярыгын нана ырақыттар тақылықтарын хэп, олихен улучша хоконныңе бартын оңыр бұд ордук. Октябрина, бүгін келен ылжыттабыккар, эрі қоры келен етыларға эппеттабыккар мақтанабын, үлағар сетелелері барабын. Яқы мен мақта. Күнді көрәтшілер бейге беребет еккіз түхімегар ұрыну тұғынан жоп финансовай инструмент тұғынан кепсет еқпет жа ұрыну түхі барыстағы қанық кәміне түхі сұлманы ұрар бұт көджістәғі ол тұғынан бейге реклама кәнеттен кепсет еқпет бейгені күтті берге болын. Күнді көрәтшілер бейт, әйге беріне, әйге бұға әбірге көрі олар оғуд. Отақанның бағарыр кейі бұ бәйтін қатшытын үлінлерен, үксетен, әлбетен бағарыр, ол өйдөнер сол. Жа бұ маннық түгенге ұрыну ден финансовай инструмент түхі көджістәғі, түхі барыстағы бейге білеген ол тұғынан кәпсет еқпет Гаврил Петровы күтті. Гаврил ден тәрілті үп қарчы консультана үтеу күнінен Гаврил. Үтеу күнінен. Жеті бұ, қандық бағарар кейі тұқы жық өлірбіт қатшыдың әлбәтен бағарар болады. Аха. Ол онына бүгін бейгі жа бұ түгенге ұрыну түхі барыстағын кепсет еқпетіп. Аха. Ән санағар жа ұрыну ден қайдағы. Ата біліңге береме ғади, ұрыну наға барыстағы хоқ болара болы. Блин, банктары инкордахуны хас бірген предлагайдылары. Бес енді, алты бірген. Оно, допустим, миллион хаковай урдақпытына ғылынан хас болан тақыры. Бес біргенға урдақпытына. Бен тігінші инкордук болар боди. Игі ғоттан тағардақпытына, ато төтін тігінші курдук болар. Бір миллион тенде? Бір миллион тенде, ға. Хылы егер ол бен тігінші болан тақыры. Оно, принципе, кыра болады, білінге бір Онна инфляция денег мне хаяха надо, умному ха надо, бо тох обесценивание денег тем было тахар было. Бля, хангадил кентен туран махинга бардахпытна автобуска бардахпытна имбир уже гена вот уже улата алар было. Оно эти государственные расценканы инфляция он брыген им было дилер, оно хаха херин Россияға қолу атаққына ғым бір бігі бірген мұд бұдан әлбәк бұғылақ инфляцияға де хүрбе отуд бірген болыра болу. Мұ әлбәғі? Аға, оның қатшынан принципін аға үлген ұрағын барыстаға қоқ болу деген олармен. Отан ұрыну қолуыра жа білін бан-бан арас ұсловияларда ақ болу ағы де. Отан ғамай суықтара қандықтары білі. Отан ғамай білі. Әлбәқтік тарғамы бұрған бұл бетер ұрыну бетер бол жоғынан оны қарақсырды. Қайдақ осайынан талықтақ бұл бұл ұрыну? Аға, біліңгі біремеға ұру да болбаққа білейін
популярный был НРР, инвестиции на этого ладе. Блин, любой банк, где Сбербанк, ВТБ, Тинькофф, Инкардахонгенбир, инвестиционный продукт предлагает дилер, он в принципе, где Кардахоне, Брыгана, Баданальбех Полар был ладе, Тохтагар, просто вклад тагар. Это уровень, ну, блин, имбир, джоннер, хайдера, а рыданы, релек, это инструмент, который был на ларболаде. Блин, имбир, я мега, ну, будан, имбир доверия лах полахтради. К нам баран, имбир, и не раз были ситуации ларбола ларболаде. Имбир, секрет им был батах, постоянно те хандыгра мошенник, тар банк волан хуванну лар, или ненкуган ситуация ларбола ларболаде. Оно, допустим, кигеха вклады гар миллионтен, полтора миллионтен, эльбэх хачих тар болана, не дай бог тогара болана, государство полтора миллиона возмещает дир боладе. Допустим, 5 миллионах или 4 миллионах полана, соответственно, оно бербе поладе. И тогда мы ему тур туда, да? Полтора миллионе государство. Государственное, ага, то возмещение, где было так. Это страховка, да? Ага, страховка, да, страховка. Ну, хоть потом брал до полтора миллиона, а я типа вернуть можно, форс-мажор им было. Вот. Лен, лучше инвестиционные продукты рассматривать ДХГ, брокерская компания ЛРФ, в принципе, где она имбирюре не хана дола, просто так хочу он у распя полах пути. Она беги компания, в принципе, где она восхою ретер, она ол трейдинг, тюнен, инвестиция, тюнен, разбирайся, как она говорит, ага. Гавриил, блин, это лучше бахты, когда люди, которые трейдер, он инвестор деньги. Ну, бу, уратуларын бухарам берия хайнера. Ага. Эти инвестор деньги, вообще инвестиция ден тохтан тахар болади. Инвестиция ден, в принципе, хан навар болон. Эти недвижимость деттюгер, бизнес деттюгер. Комиске. Банк вклад арьеры, тем не, в принципе, инвестиция ден. Он то беги компания, вот бяты улялир хайс хата ден, тох финансовый инструмент деттюне. То есть, ол, арагнай валюталар, акциялар, криптовалюталар, нефть, газ, эти золото, джануэр тебит, анализ тырга, допустим, Apple акция тен, бо первые полгода будет расти инденди, он олки ханнегар сумал акции на лагер, он торгует, да, просто акции на ламбаран, тут там багатар бол программа, ты, он хочет, о, сцена та, урденгер, урден из спитигер, вот то хочет, ол, хаитрор был лади, эбилетрор был лади. Он барту дивидендалы. Ага, дивиденды лехтерн, если облигация ларба, долговой бумага ула, в долг перербаха на компания один, но ну, мне хайда кепсе питертен, условия лартен, а мне дивиденды лехтерн была. Он там трейдинг, который не таха, трейдинг день, буден турген то хай с хаволлади. Короче, это были банки, которые дохат на курсы валют. Евро, доллар, оно постоянно меняет сигнал. Таха, тюхер. Оно мне трейдинг день в течение одного дня, в принципе, хаеха. Торгуй до хаеп, он там типа 100 долларов, там 250 долларов, и оруха, в принципе. То есть торговец, тем трейдинг, тем трейдер. Ага, олата хлоры, хлоры. Валюта нанданы, ветер ол акциялар нан, иген. Так күн айын, иген, хлоры операциялар оңырор кейі болды. Ага. Она ол хлоры разницатынан кене барыстыныр, ол трейдер. Ага, ол трейдер дынар. Ага, он ну-ка, уверенен баран, джоннар, в принципе, дейгін бир, риски не мне вар болды. Джоннар, мне хачу лирюхтырны, фитарехтерне мне хэп олади. Он ну бол батын гына он на как снизить риски, не беги компания, в принципе, финансовый план огром беревит, снижение рисков огром будет, оно, в принципе, оно тут уагадер была постоянно, в принципе, и нормально хочу что он хэп. Тон только Олга нам брать химбир, химбир белилях полухтах была, трейдер Димонтон, инвестор была, он холорача брокерский счет у нас, да, вот это его Лен Багарарнулла, то акция дула, облигация дула, он на ГТР РДВ курдукте, а он тон, на ГАМНОК, тон, ты им били, надо к нам баран трейдер Дагар. Хинчапчики хауста. А тон, хайда вот на кардахова. Сана вескюр. Ага, инвестиция тюне тахне банк тар, допустим, ди брокерской счет арьер бат таки гиди, он на га хаяват тар был лади, юре петер бо, бо акция тахы, бо акция тюхю индивет тар бо, просто программа на хаиган, он на ханник акциялар гын лэхэгэн дэвэ кудути. Вот там бихи компания, вот, допустим, анализ тыр.
ситуацию на фондовом рынке индивидуально. Mm-hmm. Московская биржа, Санкт-Петербургская, Нью-Йоркская, он на этом бирже ради. Он эти компании, лорбедерен, когда чувствуют долларен, крем баран уже хаит болах, потому что составляет и вот инвестиционные портфели. Оно диверсификация ламберев, то есть снижение рисков. Допустим, хотя компания IT-технология ларала вот типа Apple, Samsung, LG, индивидуальные ханеры компании, допустим, блин, облачный сервис, тем жестко популярный был, это видеосервис, Netflix, HBO, индиан, лагавит он на диверсификация лагавит. Имбир акция поставил на тахатурбат. Ханекра акция, имбир тюхтерна. Блин, хинельбах акция, ну, кла вот она, блин, минус трем перекрывает дыр была, а там акция лата. Он на химбаре стах полар. А там трейдинг, я не когда хо просто тох полар. В течение дня можно торговать, он на акция, наверное, мне торгует дохай. Брокер, дорогой ТГП, он, допустим, просто фондовый рынок, какие рынки туда были, у латера рынка зарабатывает дыр была. А так, он там трейдинг, он занимается, когда была акция, тюгер туда, на химбаре мне зарабатывает дохай. Тюгер была, она продавает дыр, тахар была покупает дыр, тюгер когда. Это просто так. А мы на кинес ти видим, где Хасырда, да, бля, чахора биржа халлар был. Ты есть Санкт-Петербургская биржа халлана, он на бастан ахлара гархим бир акция Арида Гархан, он тон был кюн и гигер тюхер, олихин ки халлар ордук индиан, он на кеме варду секрет. Секрет, лайфхак. А тон, нагадан, ну, секрет, трагох, просто тох фундаментальный анализ, тен. Эйгевар хэп, олата, бле, мировые новости, когда влияет рынок. Эти хэп кэтэгат, эти, допустим, Санкт-Петербургская, Московская биржа, гэмбир, алта хэтте часара улелир болады. Он рынок хабыллар, он гэмбир торги не прекращаются, гэмбир туары бола турба постоянно. Он гэмбир анализтан, конечно, бле, ханга кюн тахаргар уже биржа халларгар, амни гэнататым боло. Типа, аллара да бола, хэпте, уэхэ да хэджа. Дорабаларын урыну кырджык отчы барыға соғы болу. Онын баннарға инвестиция туғынан сихилі кепсен, инвестицияға жону қанны өретелері, төхет өлі бүрдәғи дебеттер. Оны тимағанын басқы өретебет дегенде? Беге компания, бұл саха консалт-центр, жону, в принципе, басқы өретебет. Эти практическое занятие ұйтавыд, допустим, банка, эти брокерская услугалары, ұнырықты катылылар дебеліне беремеға. Оно к нам бы уйдет петерки хине, оно бияха кален уйдет не хотим, хоб бия, оно в принципе тут урахтык простым языком уйдет хоб. Все, ага, все и петербо. Налог на акции хайдай, акция налог. Налог бар, ага, 13%. Ай, он избрыган. Ага, он избрыган, а с прибыли лаллар. Банк бета уже по закону. Ага. А что она прибыли, вот это барспарере была, ади? Ага, прибыль какая-то там. Портфелем сумма то там был бакка, то есть барыга убупынен, солтымюгене. Ага, он там уже, бли, ага, солтымюгене уже он избрыганы лаллар. Ага. Қанына бара бұты үйеріне дейін әте егіттіні бігігі болы аны аға көрәтшілер бет бұл ватсабынан бігігі Гаврил Тарелететін атын, оны телепенің сұры ек бұл әде. Ага. Сөп. Бұл баңы инвестиция дейін олата қайдағы дебіттір, баңы инвестиция. Банк инвестиция. Бағар әте бан акцияларын ұларға болу, да? Ага. Қолыра Сбербанк, қолыра акцията Россияға, қолыра бір атанымия тұсынылақ акция әкелсер. Атан емен ала. Онына жон ұлар акцияты әрте, қолыра неткен айыппыта болу, да? Атан бағдар инвестиция ден қайдаға ден бағдар қайдақ үлелерін ден айыппыттыра болу, әте банковскай брокердар. В принципе, банковскай брокердар әте акциялары атылылар жаңға де, онына жаңлар онына зарабатывай дәқтірін әп. Также валютный рынок тем бәрі мне, Форекс тен әп. Оно Альфа-банк, Тинькофф им предоставляет дыр. Она мне валюта на операции лэхэп, он на тебе трейдинг, денег вставит им бэта. Он уже мне хачал стухэн. Гаврил, блин, была на те, мин видео көрбетім сәп, онын ұлағына бұл сақайырын ұлықтауға кәпсір бәді тұғыда кістәбәкке, кені әтер, мен бұл ұлағына инстаграмыңы көрінмін, бір сылқанан барамын брокер деммет қатшы сұйдан ұлбыттары бітті қылғасты кәттәққа. Ол ұнық бол бат түген егер бұл бігі брокер бұдан қайдақталы алды. Эти секрет был бы так, что энергетик мошенник торбалар, блин, юяга, эти брокер болалар, да банковская, да брокер болан хайлар, ди телефонулар, он мане этельдер. Он ну к энергетон тохтен хубелих пенхеви. Брокерин
талехатым багарар болохата лучше, человек разбирается, говорит, мапалка лучше банковской брокер была. Дети ВТБ, Сбербанк, Альфа-банк, кинер-денера, а то в основном фондовый рынок. А потом трейдинг, хай схатын, юритехатым багарар болохат, в принципе, беги компания, вот это лехатын хэп, он беги камель хэп, потом хэп по брокеру уже таларга. Форекс-брокер, дары фондовый, криптовалютные тюнени. Это чаганати брокерская счетка, бейен боханнык банга карточкалакка. Он уже бедра уже хубелем берехтера вола. А так вот ссылка на нин барыма. Инстаграм реклама на нин. Это мошенник торгать тебе хэхэ. Ага. Бо налог того на неме и пыттер. Инвестицияга кирбитим, он на барыгэна кайдах болары Сбербанга. Он из барыгэн кирер да эби девит. Вот эти продугун карёхка хэпти. Если просто брокерский счет была, наоборот, он из брыганалалар была. Ага, кирибли. Ага, барыстахты каталавы была. Ага, ага. Ага. Барыстахты то был бата фахимбиралалар. Химбир, да, это бутын лалар. А, прибыля хинкаравала химбирал. А то прибыля хохвала, то илбаттар была. Ага. Вот эти инвестиционные счетка, то есть перед ним бияка налоговая вычет кедр была. Ага, индивидуальный инвестиционный счет, тебе найти атом продукт была, уже он на были то налоговая вычета галыхка. Тус победа продукта. Ага. Койутан колбанным ханна вюретеллери деви, тага в кенду крачу беге бубатсабынан итықпыт, Гаврил телепойнын хэп. Ага. Эй, бу ме эн тоқын көрдөбіттер, бу вюретеллерин сөп консалтинг. Эй, адрыга телепойна эмия көрдөбіттер, беге итықпыт бубатсабынан эмия хэп. Ага. Гаврил аны өссем анны кайтылақпын. Этим, теб, холор инвестиции дети ведь, ну а раз была, я холор инвестиция, блин, те акции не эттин, облигации не эттин, где он это он все фондалары имя легко, а пяти барда бу брокерская счетка мне бар была, где? Ага, эти барда то брокерская компания там тут лук так. Хорош брокер дар эти просто акции лары хайлар предоставляет дилар, хорош брокер дар валюта лары. А там беги белигин популярная хайска вот те жаннар бедре кален юренехтерин багарде криптовалюта тютеволла. Эти криптовалютные, биткоин, эти эфириум, эти цифровые валюты. Биткоин, аллах, эльбидроллер. Ага, джаннар, аллах, интерьер гиллер, агай, он мне бил беттер, бо хайдах улелирин, хайдах зарабатывай дирбин, хайдах счет арьер бин, хайдах мошенник торгать без пеппин, инденди. Он ну келлер, он бихе мне консультация лам берет. Да, улар арьер бин, бо Россия, югус кепсети его, бо криптовалюта. Тула, он эти мин билербине бирый день бердилер бухлаг был центробанга дорожная карта на бу криптовалютага омрун деньер. Ди? Президент мы тетернди эти вот он гада айдам был батарди, а то эти ага. Меккерке в сети была. Меккерке в сети была турар, а но Владимир Владимирович Путин тетернен. Мы ничего не имеем против криптовалют, где-то это. Он просто эти майнинговые организации Ларденер Балла, которые были добывают. Фермер, да, это фирма Лармайнинг. Фирма Индии Курдук, ага. Главное, кинер тох налог телюх техтер. Налог телюлер, он, в принципе, запрещать не будем. Потому что Россия, ну, когда где-то 80% от всего мирового оборота криптовалют би Россия сосредоточена. Или, в принципе, оно запрещает доллары и выгодно его. Но не берем, в принципе, за криптовалютой будущее деганы вымен. Вот эти бахарки, джек, налог то лёгтен нерден эти володи? А там, скорее всего, аганных. Налог то лёгтен тех было, джаннар хембир, ман бихитер то лёлирим было там на... Ага, джебу, Гаврил, вот нюмерген, и пыттар агай, ага, он небо, урунуну, кас, ханнык бол джаққа берерим барыстағы девиттер. Так. Урнуну, тогда берем, где будет урнар день был, где урнарум барстагай, он жакка, ухунга было, да? А там просто если вклад, да, банковский вклад. А то нога от годовых и выше была, где. А то мне банк нам кореха надо была, где. А то в среднем хай без алта это брем была, потоди. Он уру минуга день тох была, где. Были, допустим, какие срочные хачи надо было, келен лэган хэп была, де хачи тэн лэган хэп канава брагэна хая умаялар была, блин. Нага барыга хох, в принципе. Лучше эти инвестиционные брокерские тэнэн уэрэнэн барандиан на урсар бэдэн чё была, де. Бэдэн барыста. Ото урну чэ холобра, хэм бир условия тэн
раз пулади. Имбир он на колоро устар кахтах пунду, эбетер эби буман на урар кахтах пунду. Уган берек пун хабту. Ага. Он на бол джоун. Он на тон хамай туга ден сесурине ден биле. Тэхэ суманы угар бэттан булади. Ага. Тэхэ бах суманы угар гэттан тутулктах пулади. Тэхэ эльбэгалар кэтэмне. Гаврил, бүгін кәлінде бияқа ұлыс интригенің теманы сырдап бұққар мақтанабын. Аяқа мақталыңыр бұққытығар. Трейдердіргар дұл, инвестициялыргар дұл, сетігені бағаравын. Улыққан мақтал. Барыстақ бол. Күнді көрәтшілер бет, бігі бұл үс түхімек бетігер бұл грант, субсидия ұларғаты қайсты батығар үлелер жоңы олыс туғалақ сөбелер бар болуықтара, бігігіні күтті бірге болуын реклама кәнеттен бігігі қаяндағаны көрсе оқ бет. Күн көрәтшілер бет бігігі бұға эфирге үлелі бет, батсапыт нөмірі ағыз 914-2719 сүрбәйке 612. Бұ нөмірге батсапының бігіға етіларғытын, ұйтын, санағытын үллестін. Бігігі жабу түміктүр түхімек бетігер мағын әппетем күрдің бұ тұй қайысты батын оңырын тағар атшыларығар күрутын күйс көме болар, сүйбе ама берер. Көмі іме болар әметәрілікті үлетін тұғынан бүйі бүгін кепсетек бейт. Бияқа студия бітер үлжеттақ бұд Дмитрий Филиппов, кені Сахар Республикеттін агропромышленной қолбоғығын өресірсенің қатшеркен сударстынной казионной тәрілікті салай атшытын сол бұй атшыты. Өте өкінінен, Дмитрий Анатолиевич. Өте өкінінен. Әппіпік күрдің әге тәрілік қайысты батын оңырын тағаратшыларығар бұ юридическай дағаны, үпқатшы дөттінен, бұ технология дөттінен сүбема берер. Өйі консультацияның өйірде. Жа, ұрдық білген бұ қайысты батын оңырын тағаратшылары қанынық бұ әйгеға әйгеттен сүбелетелдері. Тағы, тұны. Күн бүгін ғылан көрер өп болық бұтынан бігі республика бітті Сүрдәл бәқ субсидияны құлыбыра ғыраны емені бәйтеміе конкурс бәрәдігінің үйтір. Оны құлыбыра үрбәттен тақса көріңі бар әбіп болдағыны. Бүйден құлыбыра 2-3 көрің үшір бату қойып, құлыбыра субсидия да болдың, ғыран субсидия да болдың құлыбыра апреллионы құлыбыра жоңы, апреллионы категорияларға құлыбыра берілдер болдыға дейін ананар құлыбыра чиста құлып үйлелі хүджер жоңға, оны құлыбыра әтінде, конечно, контингенін ұлан көрдіқ бүтінәхін бір құлыбыра ипылар көрі дейін бұлық ипылар ғыттталар, дейба құлыбыра тірәйінде құлықан қағайсты болар дейін бұлықан қағайсты болар ғыттталар. Но бұ кәлінгі кәмінгеттін бұ бітігік түйет бе сылы ұлан көрдіқ бүтінә құлыбыра бұ ғасайы жа бұ жон херге туғанар интереге кейіріттін субсидиялары, грандарынан ағыры сарттап, онына бұттын семейіне фирматтын грандарын құлыбыра ағық қойып. Құлыбыра етіше ағығар ғылан көрдіқ бүтіне құлыбыра. Хамы үлді әлбақ жөн интереге кейіп апростыра болыр құлыбыра 200 шеке кейіп, қайыр ғылға үсі 200 шеке кейіп құлыбыра ағық месте ағыттын, претенду үйдір. Конечно, кейіп арта үлетін қамнағығар көмі ғылыян бағарар, кейіп арытаттан қаға істіватерінен бағарар өте көстен келер болдығады. Оның ұттан мен бүйгін ұттан бұй екке көрің субсидиян ұттан бұдан чөрбату өмеді құлыбыра әйгейтігі. Өте қастыдан әтті бітті грант, субсидиян, оны кенлер бұтуақ ұратылақтыр? Етеп бітім күлді ұттан бүгін Тәй қайысты бұты министерсі бұта ғығытар ұттан хүббәттен тақса көрің субсидията бары біттер болық бұтын ұттан. Во-первых, маңны ғылан көрі қымаң бастатан тұран субсидия мен ұлабын дейін өттен жон әрге өйдер болыға дейін қайысты бұты болын. Но субсидия бұты ұттан бігігі бұ үкі көріңгер арық бұтын ада құлыбыра финансовая обеспечение деңгі, онына возмещение части затрат деген құлыбыра. Финансовая обеспечение деген тұлдағы айып болағаны ола тақайдығы де. Құлыбыра мен апределенной үйлені оңырабын деген бұлан дейбін. Құлыбыра бұйыл техника тұлыға бұн, ача бұйыл ғылғы базы тұтып табын, онына өйебіл көрдейін бұланы ұрсы бұн, онына өйебіл көрдейін. Құлыбыра фин обеспечение деген болар, финансовая обеспечение. Өш көтін құлыбыра мен ұрыс көтін ұрабын,
техника уже отлагала, вон хайвун джованда возмещение код дюрболлах, он ол мехаттан мехембир. То есть вастадан туран финобеспечение ден олата мен была нам барам бидда хорскотра бунан, тон возмещение боллага на мен хорскоттама джабиддан тубун тюхречахан тюниннеттеревин. Мен бу тарахтарылым, меха бахалста бу хоракачыбын возмещение там урын дьявол. Ондук хэп тэх конкурс министерства бивилайда танут, тон ондук возмещение код дюн хэп болдаган. Но бигин тон субсидия бы тон аңартын, аңара дейх, аңара күрді болары болу. Барытаттын үксе фина беспешенінден баралар. Олата білеген бұлан көмес күйілдер, бұл жүрден нұр бұқылыр. Қағайысты болар бұд. Ұлан көрер айып олақына, мен қағайысты батарынер біндейлер. Мен қағайысты батарынер бір, батча хуммаға қотан туу, ғылғы бағасы тұттауын, онтын батча хуммаға техникалым. Финансирование оңырың дейін көрдер, үбілең дейін қылайды тақ бітіне. Мен бәйбіттен бұл уан бірігіні күтчабыты, уан бірігіні қолыбыра ұғауын дейін. Оның сөйбі конкурс қысуағар, қолыбыра үбілең түхерсер, жауанына үлілең қамсаған кейлен барыр. Ол аты кене қолыра бұл субсидиялы, оны төнлері түтөнлер бәрді? Субсидия қаз бидеттен бюджет қатшыта дейін өйдіп бүтін нады. Қаз бидей бюджет қатшыта туғаннақ, сыйлақ, ұрықтақ бастатан тұран тұттылыр. Еккеге қаз бидей бюджет қатшыта бередлергер, мен бәйметті біттен абизатисты олынар болдағым. Мен әтебен құлыбыра. Бұйыл сөйімін төбетін, ғылғым төбетін дұу, батчаға-батчаға ча, бұл 5 сыл тұқары батчаға-батчаға тіреді демін ден құлыбыра. Бұйыл оған, әбей оған атылыға бұн әйін, ол ата мен хүрбә төбелін ең бінің адауындық кейбі құрды құлыбыра. Бәйбер абизатисты олынан бұлан ұлына бұн, оғанна жа либа мен өлелең қапсаң бара бұн, оғанна құлыбыра қатчымын сұйға тұттар түгенмер, әбетер бұланмын, бұланым ұпсай бұланым, әтті өмірігінің толыр бат түгенмер бейді түріндері. Онтын толыр бұл болақ бұна? Түріндері бәрді. Әті болы субсидия тұғынан әтті бітте, онтын грант демеде? Онтын субсидия грант дем болды, неген құлыбыра, әм бір нұшылы тәққа количественной, качественной, әм бір көрдерілі болуқтақ, результат бар болуқтақ, условияларда, қондық условияларда құлыбыра мен сағылшайын түйерсемін болуға. Любой. Құлыбыра тұқ, нақандық да болдың, субсидия да болдың, ол ғыран да болдың, қағайыстыва да болдың, бағына қағайыстыва да болдың. Ем бір, любой бюджет қашытатын, бұл енетті қабілі ғылақ ұрықтақ берілдер болуға. Оны толыр ұқтақ, бұн ден бейі өйдіп бүтін нады. Бастатан тұрын. Олады мен көмескен ұлық бұл нады, құлыбыра бұл ғыраны дағыны де? Құлыбыра конкурс, тәбу әппі тәте әгір стартапын ұлан көріп қайын. Құлыбыра конкурс білдірер. Ұттан бейі қабары білдір бі көрдіг өттен, үкі қылан әрәттер бұл ұлақан әрәсіет әмігер бар. Бір кәлімсе конкурсы үйтігі дөкіменлерігер олар екіл бетінен құлыбыра 30 күн конкурс білдірілдір. 30 күні егер мен дөкіменмен тұттарабын, дәуанына конкурсқа кейлеммен күттабын. Құлыбыра бағыр стартап ғыраны болдығын, семейіне дүғыраны, фермер ғыраны болдығына, мен көміс күйбін, проект сұрыябын олаты, презентациябын көддерімін, жәкәпсейбін. Құлыбыра бейді местіға ортытынан ұлан көрдіқ бүтін әйкеттен тақсылығы пашты үйіз кейтенге конкурсқа қолы бейді местіға кейлі. Жауынна то көміс көмін өттін, балбын ағынаммын, көміс көмін конкурсқа кейлі тақсы-тағыстақ тоже нұтчылы та сағылышыне, ағылы бейге сөбілен дейбіт, сөбілен мен түйерсін. Тұлық, әйге болан бұл грант тағынды жа субсидияда болдың, бұлар жаңға әйге документ олар ұтығар көмелі әғілді? Тұн, құлыбыра үті категория бұдың маңды ғылан көрек қайынды. Құлыбыра ұлақан тәрігіне қағайыстыва болдағына білден тұрар ұттың әдбәқ кейі үлігіттәқ болар. Білбәқ құлыбыра бұл шөе қағайысты болар бұл құлыбыра бәйелдері қастығы да бұл қалтында болар. Оның еті жағығар бәйелдері нәпірімі ұйық құлыбыра үлілі олар олар. Аны тұран білігіне кәмге бұл ағайықты ұжы субсидия ғылын айы ұжы күмақыннан ұлылы бат барды электронны құмылдар. Еті әтапқа көхенерді министерсіп көхенерді құлыбыра. Олақан тәрі әнна қағайысты болар
Эвитер Бахарабахана, Хайстволарте, отдельная финна здравления, день субсидия, Каталларгар, Холобра, Бейлера, личный кабинет, сельхозтовара, производителя, день Акирен, электронно, документирован Бартон, ты Хайстволарте управление, ты не увидел, Холобра Тибире. Он, ну, лучше, как Холобра, бегать тебе тут тен. Крахахайлахан Хайстволарте, Белем Джандар, день оттуда, Кратерехна Хайстволарте, беги на Холобра. Будет цепная хайда, он торов, ну, хайда, он на кире, он не кроме того, не хтаренся. Он то не скотен, он холобра, бо хорош гран нарга холобра, гра стартап гран холобра, бумажна тут тарихтаренся, но уксюн ты обидж на бигене, келен нар бумажна тут тарахатилдар. Чего на бигеха келен бо бизнес план нар, ну, тору тан хагалан тух партон, тухан нах документы бартон пакет та на то пакет тивит биги холобра пикарло будет тихен бечет тен холоб комели хинери хтерен шо он это киндери джан тут тарера был хтерен ага тон орнук тока каталлары бу документы лору тугар орнук хатан ке чолан ген хеп то вот он хаз биди тон көме салата да он болдун көме көрүнгө да болдун хим бир бейлере туспанал уратлар дах бул хтерен холобра ке хе он холобра бастатан туран термин оттуда дагырыгаты ихтарын деп но тун бу агро стартап семейный бу холобра гранын алам көрдөк бетине тун бихиха ан бастатан туран жон хамы ирыгатар ба проха ден эпитнес бит тух болар иден келелдер холобра урукка хылларга кытыңдан көрдөк келин жон херге конечно бу информационный үйлө даганы күйшке барарыптан хибестен бул хүрдөгүн эпитнес Чуть бастатан туран кыттыктар не то куйдур болдар. Хомойо хин рукка ларгаттан жамбут хер гавидаттан биде хатчы ылбыт кайстовун улактар мидере кейден улак баратура деп болактар билигин уже эти барыктарын жигер мен туга петнеске кирибини жавонна тугу хыссыкта уже более мене эпиккадылы ары грамотно хос болду бутен билет яканат. Менде канан бу ам бастакы итар бопростара бихе Киреннер, бастатан туран, бо хачевун тенин нервин дадин. Оно бихетер боллах пати. Ох, где бы манник баско, оно тон определенные условия ларет олар доход на тон бо тенин нерва полланди. Тет чо оно мин туга петнес ке кире бини, тет интен хагалан кирем барар, ам бастатан. Оно конечно это лер, бо кайсто, тен ты видишь на холобра киреннер боллах пати. Киреннер, кайсто оно бастан хайдах тенин бини дин. Эти чаюкся, эти не тангаланы. Вопрос там, эти какие вопросы тангаланы? Или вы хам нас выбрали это дело? Багалах пун, да, а на хайдах вас таки мин кардым тох полари. Да, во мине я хай калим, билигин дой дубар деревне верти, я бин бастатан туран утюбун, а сиде ойон турдум даганы каннати я бини, жал товар онна туган авны ден, холбра вопрос там, холбра. Бихиятын центр бытыгар специалисттер бит этинин жону билдер боллага ди. Тыга жону мотону хүддан чоттан ори. Будан үддүнүм тү хогус кына бу харам билдер эти хүддан хуруллах ди ханы бу холобра. Холобра өскөтүн мен тыттан киребин онна тух боллага ди. Центрге кирен научный тыллах консультацияларым ду. Эбетер ондырык боростойдук манна тинне бараган ден холобра. Этен берер боллактарына мин жаһанар бар дагына бастатан то ону үйдүр бар дагына быдан чепчеки хос болот болду. Аннук баулади ыян керден хахалы махалы этелдер эди. Агро стартап каннык ыйга болар иден ыйыппыттар. Агро стартап булан быгытна оттон бастакы кварталга болодем министерство буланныр. Ороттон билигин күн бүгүн холобор эбирадекке улар ийи кийре турур. Ол кийде даганам табу беги бейбич специалистер булан бытнаттан кулун тутар 200-300 декадалыргар болу ден аттан булан бит. То есть конкурс билдерилдега оннаттан уже отут күн хигар документ митнатта тут тарих бадан. Ага. Сайтка кирен көрөлдөр да конкурс бу билдерилдеги. Сайтка да кирен көрөлдөрүн сөп тыя кайсыбатын управление тыгар министерство тут туста улеттере сургунан дагыдалар биги даганы гыталыбыт биги центр бит каз бидине хелек администрациятын официальный почталыргар массовая рассылка ден аттыб онон холобора любой конкурс сагаланна даганы биги онуна ыталаан ер буллак массовая рассылка маннык документтер наадалар этиндик документтер наадалар манна өдөбөдөк эбите ыргатар вопростор бар буллакытна манна келен биссиякытын сөптен холобора ыйан туран ыйталыйбыт
Если потом дороволорун субсидия ларгасахатан тотулктах был созду алтоникке састахпун, кета кайстваға киеха береллер дуба алтоникке састах олақпуна девит. А так кета кайства ден эти кайда ойда биде ланкорию петелди бидин ланкорию ханада холобра кета кайства ди болақмин бем атан биде дишнем во кайстун курду патсонна кайства куд эбитаратан кета бахна кайства мине болун хабуллади мин ибу болабун аннатан. Хайда субсидия сахаттан тутулуга хуок, тоғы детаққа бейеқа федеральный хокуамуд бетерінден қолу бірі тұнтай қайыстығын табарына оран тахара атчан возрастной категория елді баққа тұрды. Да, бейеге тәбіт оан ағыстарттан үйеден. Үтеу күнінен Дмитрий Анатольевичка бүліттен әғірді тұя жанын тұғығар олыс надалақ ұлағар өсірдік сетегелері бұйылғы агростартап қаған болой, сылғы базатын тұтуға күрілі дұ. Так, то на бастадан трамахтал. Это кинен. Ведь я хандук субсидия не потребовало, хлопра бы кепсе то лорар, хлопра агро стартап то было семейный, да она. Сулга. Хлопра хлга база тан тутуга, кюм бүгүн министерство итар политикатнан үс көрүн бар, үс источник тиек каду, бу жангоба идетер бир круг. Беги специалисты бедетельдер. Хелгабазны тутуга юс источник пар. Бас таки источник пыт бегеха министерства бо бейте напрямую именно кандыкта хелгаба баха сылгабазны тутуга холобра субсидия табар. Бо субсидия бедеген ас бенеделеттен уже документ тутуга. Бенеделеттен то есть туту хомулу тахагладна. О тут күн егер документ тутар субсидия Мого Туркия мая 100 миллион, 100 миллионов кани база тут утвердят. Трактор того батах, солгадетове того батах, именно отдельно солгабаза тут утвердят. Это бас такой источник. Я на ты вот, и кис источник под бьеха, боже, это бас такой источник под гар тух партере на хайство, он это не бахна хайство, да мне как театр не сеп. То есть, ну человек, он хорошо, это хм, чья, ну и банниктор, он это интересно на кайстволар. И ты бас такой лучше гадин не источник подыгар. И кис источник подыгар габаз тут утугарат тан эльбах көрүн нех бо семейная фирма грана болар. Он на тан баре билер бу курдук ипулар ракетталар бахна кайстволар. Үлеле биттере и кихл тан ордуут боллагана. Он на тан үс источник по бо же санга же аглан кайство теринен багарар жонго колобра. Агро стартап гран. Эмие эльбах силлах, эльбах халалах гран. Он на табир халат, игар халги ити та халаден, бо семейный гада волдун, агро стартап гада волдун, сылгы ити та ден сала, он на холобра мен гран хачет, игар бейм хачет, бене бейм мен булану остом, он на тон. Иба халги да база да тухпун хэп, эбетер халги на бейтин да тлы хэхпун сэп, юри юрден, эбетер бир дэ тубэнэ, эбетер техника, эбетер... Туагаре, холобра холга. А сунин алгенхеп те солгани. В общем, манныгалан көрдөк битне күн бүгүн холобра холга базын тутууга бийеха бу үс үчүгай үлелир источниктер бу паллар. Эсөй иптер буйыл 2-нче Фирбеккеге соц контракт ИПД ыллахпына буйыл агростап тапка кирсекпин сөптү. И подъедем меня идея, ведь именно моя идея, ведь им было. Видер, бежеха, социальные ге, хорошо было министерство, это итар курирую дурите социальный контракт, на нее государственная поддержка, девид бежину чалы кеме болар, кани бо субсидия на тон каз бедит тон нехлег жал тата еще дик бедер, колобра бедригар. Эти хотя тарнан конкурс к документам, кому я хочу бедера улучшить, я бы хотел. Социальный контракт холобра кие был бы поллагана, кини чахана кие курдугалар. Холобра ты кахайство тигар и холобра сюхи тевин денеглар. Силивойдук туттар, хотя там бартин чуйдук туттар. Он тонже мин бо холобра биесенага атластым, биесенахтандым социальный контракт нигуди. Мин бидиген өссе шугай бит өссе даша хайд дек бұннада некадан аны министерство ауа келді. Агростартапта келді мәне. Онно агростартапка онно хатча хуғы. То есть сударство түптекөр дек бітне бігеге қолу бұра сударство бір еттінен хатчы бері онна банды кітті баққын ден баға мұнадылақ, туханнақ, бұрғырама қолу бұра
Качах танка бихере, мы говорим, что традиционно острый программа он дух субсидия хох беги бери листочек так подчона бой эти для рага стартап гран он вот он хайдах бейте тон табаитит нен пикадалы ходного ардерта не хуэптен холобра беги поребеда но холобра субсидия он на бегает булус торга манан раджерта не так ходим холобра гран он хачах хох комиссия надо было комиссия надо бейте он на была не надо но комиссия вастатан туран комиссия хайдах оценка не берем гранулирно, но на то бейте хайдах тюхе белемнях, тюхе документы белемнях метитен, на документы не шуди белемнях ведь это, эти корен балла агадан то он орчот то нам кирих терен хэп. Эп, дека чук бо агростартап, Аллах Джон бол хам то тун ха тардеребит, и пы самозанятый агростартап как это вот то. Агростартапка бастатан туран икке категория кыттара, бастыгы категория бытчаана икке, самозанятый ден онна бихи кийледик. Уаннаттан көннөрү быйыл холобра конкурс болар хылыгар регистрациялы мунжоннор кытталдар. Ипы быхытын регистрациялы мунжоннор. Дарап алыр, мен сылгы ититинен саңа сағалыр боллақпыны субсидия көрілдер до бахи баларын. Это какая субсидия ден? Ага, оно и батах. Но холобра это потому что субсидия раз, субсидия холобра ты хайст в этом министерстве, это холобру был 5 миллиардов, но его хотя на холо субсидия бы на район наргата холобра все белен тюхайст на италых так и там ну была на холор холобра район нар бо субсидия хотя на субсидия мета холобра конкурс по переде у нас тоннор конкурс он горан джон рох холобра эти субсидия мети ер был лагади товаром горан тахарачларга эти холобра эти не доволен Расту волн, гнит, тига, джиган, субсидия им вар, ох, бумбатах. Но тон, сюрин, бо, эпикад, джон, ангаттан, хай, ствотерин, ригар, ну, человек, так, был старт, тен, волгади, шуй, это был, беги, гена, был, ну, шуй, площадка, конкретно, бо, агростартап, семейная фирма, субсидия, это он, вот, тон, канибаза, хлгбаза, ну, тут уганал, субсидия. Где тут угар, ты, а где тут угар, субсидия, варду, девять, термин. Это урокко хлдарга, он дух субсидия барате, индивидуальное жилищное строительство, он дух хлдар, келинге программа, бу кухен под программ, бихи бу тяха есть в этом программа, это там так сам комплексное развитие сельских территорий, кроме мероприятий бы на кибите он бы ел хох, был рын дох, он бы ел ами, он дух была на хох. Это урокко корим субсидия на джон, это конечно, людях надо лах субсидии того благодаря. Котулуска сивине итергендабын субсидия бар болоду. Ау, это не, чаха кидях пытне, мне итергендабын ден, мне вала та кахайства тарин итергендабын ден италлар, ден курду ойдет тақта холовара, бо кому йоғын агар стартап та болын сивине идеграм болын, келинге халларге, джигнен, саланы бартын хабарлар болдығады, ты кахайства тарин гетін халатын бартын, отраселін дейбін, но Хивиньяга, то горе кунгуллеммет. Чикте витти. Был бахарга оттур кодуха курюете бего майда. Ману чолюгер тюхерерге субсидия курюлебет то. Ичина тон, бастатан тон оперативна тыха хайство тон управление тон кытта булан нахан чопчула хиха надо. Итинна наан холовра бихиха министерство тюптан конкретно мандык субсидиялар хуақты юнга бұхитнан барарын оттан дегенен Атыха хайстун управлениялырын кытта оперативный бессен, министерство туста улайтырын кытта оперативный мебессен үленгеті ханады. Онтын чөпчілігін көп болды. Ага. Эмир Түргенник ағым, агростартапқа хотон тұттар бар, субсидия кыттар бар, проект смета нада до.
Холобра агростартапка да волон семейный гада волон бастатан туран бизнес план расчетан их потом надо бесылдағы буламыд. Бу хүрдә улахан документ дигән бихи көрәбит. Кихи бесылдағы буланы буллады. Кахайсты ба. Мин бүгін гран лабын жауанна бесылдағы буланы мебихәтіне дивар бар булықта. Ити бире, иккихе боллағына бу субсидияларға холобра туту буланнанар эйп боллағына. Котон боллон, хылгы базата да боллон, каракый сыгақ да боллон. Эбехетинне сметнай, суводны сметнер еще пар булықта, локальная смета. Конечно, бігігет, ебед, улахан тут улар көддік проектны сметнен документация, госэкспертизаңын денеді дәбәппіт, но суводны сметнен расчет им бейді денеділдер. Бу аны суводны сметнен расчету оңыр бұп олықта, бігіға онны хөптіақ туханна лицензиялақ тәріттілер. Бу өсі бір етікі түргені қойданка бігіға хөп. Трасы кытытыр сервис ту гаражды тутутур субсидия көрілдер дотыға. Вот он, ты хозяйство, вот он министерство, вот на это не к чему мог, где это видит, где это социальное министерство, вот это его прогу, что пчела стахтар не выходили в пяти лаллара было где. Ага, был пенсионер болом, сылгы хүрбет өбелек, ол егер оны бе база тұтуды орханлық программаға мен керсекпін хөм, сөбі жаңықтан. Жаңылу, хаттан бұл кәлің екі хылғаттан білетені лоға теққан ады. Ты хайст вот на управление так кюсколилен, жена хергета не хилектере, буча хагар хюрдяган, пиккадлы буде, хангат гиндан кид дилет дени тиякка нада, хыллата буманнык бағалаг жонлар. Бәни хеллер, конечно, бихи өтті біттен, анырык бихигіні мей бердер боллағады. Котуттан, тем более, хоту улуғын, лухта оқтара келен, бетіннік маннык, көрюлек маннык буланна ақпын детектеріне, бихиги тұтту оқпар, кияқ бұпарына, үйе хатты бұд, бихиги специалистер бұдаттан, хыллата бұма, Улуска, Берхаянская улуска, она менян командировка, она электрик кирьян, эвитер центрга, ты хайство там управление там устала, олорга же уйдет, уйдет, не это будет. Вон от тон, во агростартапка, кини вьюри, хотя к тен, то где такка, хлга база, тон тут уганал, программа субсидия, холобрайте не барне, потом куда критерий дердах. Он на трех на хайство олорга бередер. Он на бу улахан уже в лиге дерьи поларга. Он бахана хайство олорга. Так, ханга кини дөппінен, кини ханга тәрінер боллығына, бағыр сұртап ғыраңы үйерек өтттен күттен хөп. Дмитрий Анатольевич, бүгін бияқы кәлен ғаджеттавы, қаролыс үші едік бұл тоқ барын пүгін, чым пүгін барытын бұхаран туран жоғын етігітігір құрғидавы қармақтан абын, өсі дағының ұрық бұд кәлер. Сәп, хорошо. Ұлты күнді көрәтшілер бейт сарсын, өйраққа оны идаған аллағы әйге бейдет ағардығыр, соппардары, мотористары, заправка оператордарын, оны да атын иделерге курстары өйретер, навигатор, өйрақ кейнеттен ұлжытты ақтара. Маңны сақынды кеделерге бәлемнейлерін туғынан сырдатты ақтара. Оны тәңінен нәхеленіне жарықтағы болытын туғынан сақа сергер өлеместілін тағары вакансияларын туғынан білсегінлер ақтара. Берейіне мен берейді ләғым Евгения Арьянова ғытығы көрсек қадері.